Acompáñame a hacer restock my little fridge. Ahorita ya acomodé los sueros. Ahorita estoy acomodando las cocas, las Sprite. Ahora las dos frescas que tengo ahí acomodadas. Y ahorita ya estoy acomodando los Yoplait que les compramos a nuestros niños. Ahorita ya estoy acomodando ya las aguas, que se vean como tipo de pinito pues. Ahora aquí, pues como pueden ver, ya estoy acomodando un yogur que compramos para mí y para mi esposo. Y unas frutitas ahí acomoditas bien. Y ahora estoy agregando los Pop-Tarts. Y como pueden ver, así es como quedó mi little fridge.